Haino Kraksal Horo Khamwi Thapla Chakha Sudhangshu Debnath Mungwi Khoroksa borok ni Tongthai nok Hor nangmani kokta mankeno amse thangik shogikya khungsa fire engine Party mung Kraksal Horo khwai thanani modogono ki amsayo Party mung Sherman ka short circuit ungwi Kraksal Horo Khamwi Thapla Chakha Sudhangshu Debnath Mungwi Khoroksa borok ni Tongthai nok Party mung Kraksal Horo khwai thanani modogono ki amsayo Hor khamani zorawo nokni nopang Sudhangshu Debnath bo nogo kurui Hor khamani kokta mankeno nokni nopang nogo phai nuk phaiga nok khamjak abo haikino kokta mane khungsa fire engine bo phai sok phaiga phia ba a fire engine phai sok phai sini sakang nok Khamwi Thapla Chakha abo hini saka nok phang borok আমি আইডি গাইতে শেষ কারণ কি লাগছে পরে দমকল কর্মীরা খবর জানছিনি খবর দেওয়া হয়েছে তারা আইছে ক্ষয়ক্ষতি পরিমাণ কত হইব তো 5 লাখ টাকা নাম কি তা সুদাংশু বাড়ি বর্তমান কি 1 নম্বর Kraksal Horo khungsa Tongthai nogo hor khamabai lakai bahai teramgo kalai khani saka nokni nopang Sudhangshu Debnath Hwai ni simi biplomni kok thup Chini Khorang